Chepadukdede cholongle te kali. Arnam itum aphan eri ekeng nangpilo, kachepadukji nangji aphan, kachoklem nangji aphan. Kai mat hem arlo dokok, ne belot pen cholong nangji, lapen ne ingni lun pen cholong nangji, lapen ne damdepin pen cholong nangji pulotangte ilitum sakuri de kacharli do nangji. Sakuri long nangji, antike itum ingni lun pen cholongle. Ipu ipai atum sitame ho chonoi, lake nangvanlo pu itum aphan evan nangrung apor kalilo. Lasi itum aphan evan nangkerung apor kalilo pusi choklemrep chodamrep nangpo. Lalo. Nangli lapen neli. Hello guys, kadokave aphanta adap keme akardom de ho. Adap ke neli nanglitum aphan thengpi abaguli paklanglo. Pi apot pulotangte neli labangso abaguli ke pu pensi kevanlo ho, ladak nang ebi ke. Anke pu lahai ke pulo. Ho lapu thoilo ponji ke helo peklang alangroi. Laso tovar pen ade ponji ke hedi. La pi thengpi lo tangte pakrak de. Pi apot tangte pakrak ke neli nanglitum theklong ke baguli tahai po de. La baguli tahai po, la ke baguli jo de. Color langmepik. Color thok ahi dam jajoi lo. Lasi lake pi apot tangte baguli kalilo. Neli nanglitum aphan patheklong ke baguli lo. Ahu soidun laplo. Ahu soidun laplo, pakrengpo, mo pine gas table, lang ebi arek, lahai kimpo. Pine di ihum along. Ihum humni bak kim long tangte, sel tangte. Neli tame ako poisa longpo, lapen kenam atum ta ale dopo. Lalo lasi keklemji ason abangke pirthe ke dopik, choklem chodamji ajakong si emethang alongsi dolo. Thekser lo tangte, bangphutin ta thekser lo tangte, abaguli pura nanglitum varphit nangnelo. Lapen abaguli le lake pura nanglitum reject plot nangnelo. Pi apot tangte, di ilitum pulo bong kejoi pupe, di. Lasi abong kejoi kalidetji aphan, keplangji aphan, di. Abong pen amarthu kepaplangji aphan le itum klemlo tangte bangphutin ta ale longrepji. Nanglitum ketheklong ke abaguli lo de. Non neli keponji ke helopik nalop tangte. Ho lapu arum. Ho la ali theklong lo bo. Ha la hedi. Ha laso ali along lo neli non kedamji. Pi apot tangte arleng. Do, la si sun si ako pu pakek si hadak an palepo. Pi apot tangte thengpi keroi. De. Chepadukdede cholongle te kali. Arnam itum aphan eri ekeng nangpilo, kachepadukji nangji aphan, kachoklem nangji aphan. Kai mat hem arlo dokok, ne belot pen cholong nangji, lapen ne ingni lun pen cholong nangji, lapen ne damdepin pen cholong nangji pulotangte ilitum sakuri de kacharli do nangji. Sakuri long nangji, antike itum ingni lun pen cholongle. Ipu ipai atum sitame ho chonoi, lake nangvanlo pu itum aphan evan nangrung apor kalilo. Lasi itum aphan evan nangkerung apor kalilo pusi choklemrep chodamrep nangpo. Lalo. Nangli lapen neli ke non ke itum abangphutin ta de. Keklem nangji avarsai dopik. Mane abangke business de, theso, bithi, kove, kesan, kechojor, cholang. Mane abangke lapusonsi abangphutin aphan Arnam kethong prekjam. Lasi pini neli sitame, jo. Thengpi ahulo de lake, thengpi ahulo de. Ahulo lake abagulilo. Lahai sitame neli korot pen hedi section dam lap, phlak lappo, pakreng lappo, krenglo tangte neli eson bak kimpo. Lata neli kachoklem chodam along tame nanglitum sitame nang support duntha. Neli keklemji ason de ave, kethek ason ave, sitame kacharli damji, korot ta meme, randa ta meme det tahai. Athe line le kedo ta kalidet, ilitum anat ke inglong arlo. dukpik ahavar lang sitame. Lapuson ahavar along tame nelitum tame kachingthurji aphan bor-ilo. Lasi la baguli ke kechep ajoidetji aphansi kepaplanglo. Dei. Tangte nangtum aphan la-an henlo video nangvanpi pini ke bangphutin ta thek nangji, chini nangji, emethang asai choklem nangji, kereng avarsai chori nangji. Dei, mane abangke sakori long atum ke, sakori do atum ke hem totlun ta cholong tahai po. Sitame non nelitum ason son ke dei ho. Hem totlun ke kecholongji pu abangke ning kethe dam avepinlo, pi apot tangte bari chosonse nangpo dei. Pu neli ha aputhak nangketheso la non athepai ketheso anglonglo. Lasi kasonse nangji ason an kesonse nangpo. Apor pen chongdat damjoi sitame. Kachongdat damjoilo tangte hadak ke kecho kedo long tahailo. Sita methang hem chevanglote chongdat nangkok. Dei, lalo. Lasi kadokave dam do methang me dei, neli channel nangkelang dum atum an aphan ta.